Кудия Аллам әрәсәнің ғазиз балағын Курсаласы зинхар яқла һәм хақла Һәр балаға Раббым ебір фәрештән Син ерелердә башын алмағын бала Үтенәм Аллам, үтенәм Аллам Сабырлығын кирсе әсәйләргә Әсе күз яшен түкмәһен берү Син ерелердә башын алмағын бала Үтенәм Аллам, үтенәм Аллам Сабырлығын кирсе әсәйләргә Әсе күз яшен түкмәһен берү Ярдамында зинһар ташламасы Мәңгелеккә берү кайырмасы Ғәзиз балаларын әсәйләрдән Исән имен кайтһын